Bore da bawb, bore da chroeso cynnes i chi i'r sesiwn yma. Gai, cyn bod ni'n gwahodd Osian Llywelyn i'r llwyfan, i sicrhau bod unrhyw sydd angen offer cyfieithu wedi cael. Anybody who needs simultaneous translation equipment we have received it. Sy'n rhywun arall angen gen i sicrhau bod yr offer yn gweithio. The equipment is working fine, popeth yn iawn, popeth yn cywir. Chi'n iawn ar y cefn? Daeth iawn? Gwych. Reit, croeso cynnes i chi'r sesiwn. Fydd yna ddau ran i'r sesiwn. Fydd yna Osian Llywelyn yn gwneud anercher ac yn tarfod un beth fydd yna drafodaeth banner. Felly gael ofyn i chi'n gyntaf i roi croeso cynnes i'r llwyfan i Dirprwy Gomisiynydd y Gymraeg, Osian Llywelyn. O'r da i chi gyd, ga i jyst wirio ar y cychwyn bod pobl yn gallu clywed yn y cefn. Dwi'n cael y thumbs up, yn un arwydd da. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Wel, bore da, i'r rheini sydd ddim yn fed nabod i'r gwybod deian newydd yn croesawu. Osian Llywelyn ydw i Dirprwy Gomisiynydd y Gymraeg a Hyrwyddo'r sydd â chyfrifoldeb dros y gwaith o reoleiddio safonau'r Gymraeg. Mae'n hynod o braf cael bod yma efo chi ar fore llun cyntaf Eisteddfod Genedlaethol, a hynny ym Mharc yn y Sangharad Pontypridd. Tre, lle cefais i fy magu a pharc, nes i dreulio gryn dipyn o'n plentyndod ynddi, a dwi'n siŵr y caeth pawb groeso arbennig gan drigolion Rhondda Cynon Taf, a fydd i'n wythnos i'w chofio. Ond dyn ni ddim yma i rando ar ein parablu am atgofion yn plentyndod. Dyn ni yma wrth gwrs i drafod yn gwaith ni, gwaith Comisiynydd y Gymraeg, o hybu a Hyrwyddo'r Gymraeg yn effeithiol, a hynny drwy reoleiddio safonau'r Gymraeg. Mae safonau'r Gymraeg, wrth gwrs, wedi hen ennill eu plwyf ers iddyn nhw gael eu cyflwyno a'i gosod am y tro cyntaf yn 2016. A da ni'n hynod o falch o weld y bydd mwy o sefydliadau yn dod yn ddarostyngedig i safonau yn ystod y flwyddyn i ddod. Does dim dwywaith fod y safonau wedi darparu lefel o sicrwydd i sefydliadau a defnyddwyr fel ei gilydd, gan greu cyfleoedd newydd i ddefnyddio'r Gymraeg, a hynny mewn ystod eang o sefyllfaoedd yng Nghymru. Mae ganddo ni fel Comisiynydd bwerau rheoleiddio eang i atgyfnerthu'r gyfundrefn effeithiol hon. Dwi'n falch o ddweud yn bod ni yn cyhoeddi y bore yma adroddiad sy'n darparu trosolwg a darlun o cydymffurfiaeth sefydliadau a'i dyletswyddau iaith. Mae'r adroddiad hwn yn cadarnhau yn bod ni wedi gweld cynnydd yn cydymffurfiaeth sefydliadau cyhoeddus yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, a bod nifer cynyddol o sefydliadau o bob sector ac ar draws Cymru yn gallu darparu gwasanaethau Cymraeg o ansawdd. Mae'r gwaith arolygu ni eleni yn dangos bod 90% o dudalennau gwe ar draws yr holl sefydliadau dyn ni'n gweithio gyda nhw ar gael yn Gymraeg. 89% o negeseuon ar gyfryngau cymdeithasol ar gael yn Gymraeg, ac 88% o ohebiaeth yn cael i'w hateb yn Gymraeg. Dwi'n falch i nodi hefyd yn bod ni wedi gweld y sectorau iechyd ac addysg yn ymateb yn hynod gadarnhaol i'r her y gosodwyd iddynt y llynedd, yr her i godi'r bar yna a chynyddu lefelau cydymffurfiaeth yn y flwyddyn ddiwethaf. Mae'r casgliadau a chanfyddiadau'r adroddiad cyflawni newid gyda'n gilydd yn brawf pellach felly o effeithiolrwydd cyfundrefn safonau'r Gymraeg. Fodd bynnag, os ydyn ni am gyrraedd sefyllfa lle bod sefydliadau yn medru gwarantu profiad cyfrwng Cymraeg i ddefnyddwyr, fel bod pobl Cymru yn medru defnyddio gwasanaethau Cymraeg ar bob achlysur. Does dim dwywaith
bod yna waith pellach i'w wneud yn y blynyddoedd i ddod. Sut orau felly i gyflawni hynny? Dwi'n ymwybodol bod yna gryn dipyn o drafodaeth gyhoeddus wedi bod ar sut orau i gyflawni yr weledigaeth yma a'r nod hwn. Ac am yr angen i daro'r cydbwysedd yna rhwng rheoleiddio dyletswyddau sy'n ymwneud â'r Gymraeg a hybu a hyrwyddo'r iaith. Ond dwi'n credu bod hynny yn ddadansoddiad o'r syml. Yn wir, dwi'n grediniol y dyliau ni fod yn edrych ar reoleiddio a hybu fel elfennau sy'n gwbl gysylltiedig â'i gilydd, yn hytrach mae bod nhw'n annibynnol o'i gilydd. Does dim dwywaith bod gan reoleiddio rôl bwysig i'w chwarae wrth hyrwyddo'r iaith, a'i fod o wedi arwain at fwy o gyfleoedd i ddefnyddio'r iaith yn y blynyddoedd diwethaf. Mae o hefyd wedi cael dylanwad yn ehangach. Enghraifft, da ni wedi clywed gan sawl busnes ac elusen da ni'n gweithio gyda nhw ac sydd wedi derbyn y cynnig Cymraeg ganddo ni. Bod bodolaeth a dyfodiad y safonau wedi bod yn dylanwad ac yn sbardun iddyn nhw wrth fynd ati i ddatblygu eu cynlluniau ar gyfer y Gymraeg. Wedi dweud hynny, mae'n bwysig yn bod ni fel sefydliad, fel unrhyw reoleiddiwr arall, yn adolygu yn dulliau ni o weithredu yn barhaus, a hynny mwyn sicrhau'r canlyniadau gorau posib i ddefnyddwyr y Gymraeg. A dyma pam i ni gyhoeddi ar ddechrau'r flwyddyn yn bwriad ni o ddatblygu yr hyn da ni'n ei alw'n ddull o gyd-reoleiddio. Be mae cyd-reoleiddio yn ei olygu yn ymarferol dwi'n eich clywed chi yn gofyn? Yn syml, mae'n ymwneud â gweithio yn agosach gyda'r sefydliadau da ni yn ei rheoleiddio, yn bod ni yn cynnal trafodaethau parhaus ac ystyrlon gyda'r bobl a'r sefydliadau hynny. Mi fyddwn ni yn parhau i reoleiddio yn gadarn lle mae yna diffygion a methiannau yn amlygu eu hunain. Ond drwy weithredu cyfundrefn reoleiddio gydweithredol, yn bwriad ni ydi anodd diwylliant agored a thryloyw gyda'r sefydliadau hynny. Cyn i ni roi'r dull hwn ar waith ar ddechrau'r flwyddyn, y cam cyntaf wnaethon ni gymryd oedd mynd ati i gasglu barn ac adborth gan y sefydliadau ar yn gwaith ni o reoleiddio. Mi roedd hwn yn gam cychwynnol pwysig i ni y gymryd, ond mi roedd e hefyd yn ymarferiad hynod ddefnyddiol i ni gael deall mwy am yr hyn sy'n gweithio, pa agweddau o'n gwaith ni sydd fwy o gwerthfawr i'r sefydliadau, a'r hyn y gallwn ni wneud yn wahanol neu fwy ohono fo i'r dyfodol. Cynsiliedig ar yr adborth yma, fe wnaethon ni adnabod 4 thema allweddol i liwio yn dull cyd-reoleiddio ni i'r cyfnod nesaf. Yn gyntaf, bod ganddo ni ffocws gynyddol ar ddeilliannau, ar ganlyniadau. Yn ail, yn bod ni yn blaenoriaethu ac yn targedu yn gwaith rheoleiddio ni. Yn bod ni'n hwyluso ychydig ar y gwaith o ymchwilio a gorfodi. Yn bod ni fel rheoleiddiwr yn gweithredu yn gynyddol rhagweithiol. Mwyn sicrhau bod yn gwaith rheoleiddio ni yn canolbwyntio yn gynyddol ar ddeilliannau, fe eithon ni ati yn ystod hanner cyntaf y flwyddyn i ddatblygu a gosod deilliannau rheoleiddio. Cyfres o ddatganiadau tryloyw, cyhoeddus ydy'r rhain, sy'n nodi'n glir yr hyn da ni eisiau gyflawni yn y pen draw drwy'r gwaith rheoleiddio. A drwy osod a chyhoeddi'r deilliannau yma, yn bwriad ni ydy sicrhau bod y gwaith yn canolbwyntio ar ganlyniadau da i ddefnyddwyr y Gymraeg, a bod y gwaith yna yn cael y trafeffaith mwyaf ar gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg. Dyna wedi'r cyfan holl bwrpas yn gwaith ni. Ac mi rydyn ni
am y tro cyntaf eleni yn ystyried cydymffurfiaeth sefydliadau yng nghyd-destun y ddeilliannau yma, gan asesu'r graddau ma lefelau cydymffurfiaeth presennol yn debygol o'n harwain ni at gyflawni'r deilliannau yma. Mwyn sicrhau bod yn ffocws ni ar y deilliannau pwysicaf, mae hefyd angen i ni flaenoriaethu a chanolbwyntio ar y meysydd hynny sy'n strategol allweddol. Efallai y byddwch chi wedi clywed ni yn mynegu'r farn yn ddiweddar bod rhai safonau yn bwysicach na'i gilydd. Mae hynny, dwi'n siŵr, yn destun trafodaeth. Ond dwi'n credu bod hi'n wir i ddweud bod rhai safonau yn debygol o gael effaith mwy pellgyrhaeddol o ran defnydd o'r Gymraeg. Mae rhain yn cynnwys safonau sy'n ymwneud â chynyddu defnydd o'r Gymraeg o fewn gweithleoedd. Y gyfyniad i greu strategaethau hybu sydd wedi'w gosod ar awdurdodau lleol a pharciau cenedlaethol, yn ogystal â chynlluniau 5 mlynedd byrdde iechyd i gynyddu i gallu a'i capacity i gynnig ac i gynnal ymgynghoriadau clinigol drwy gyfrwng y Gymraeg. Mi rydyn ni fel Comisiynydd eisiau gweld mwy o sefydliadau yn defnyddio'r Gymraeg fel prif iaith weithredu fewnol. A mi rydyn ni hefyd eisiau gweld pob sefydliad sy'n gweithredu safonau'r Gymraeg yn cynyddu i defnydd nhw o'r Gymraeg yn fewnol. Ond os dyn ni am wireddu'r nod yma, mae angen i bob sefydliad ystyried o ddifri a ydy i'w polisïau presennol nhw ar ddefnyddio'r Gymraeg yn fewnol yn debygol o sbarduno y newid positif sydd ei angen i alluogi staff i fyw i bywyd gwaith yn gynyddol drwy'r Gymraeg. Dyma ddychwelyd at y pwynt blaenorol. Nid mater o gydymffurfiaeth caeth ydy safonau'r Gymraeg, ond sicrhau bod y gwaith yna yn arwain at ganlyniadau da. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, mi rydyn ni wedi sefydlu prosiect a phartneriaid strategol gyda'r nod o weld sefydliadau yn cryfhau eu polisïau gan gynnig weledigaeth uchelgeisiol hirdymor ar sut y maen nhw'n bwriadu cynyddu defnydd o'r Gymraeg o fewn i'w gweithleoedd nhw. Fel rhan o'r prosiect yma, mi fyddwn ni'n cydweithio am partneriaid i lunio cyfres o fodelau polisi y gall sefydliadau ar draws Cymru i mabwysiadu. Fe fyddwn ni hefyd yn datblygu ac yn rhannu adnoddau i gefnogi'r gwaith strategol pwysig hwn. Os gai droi'n sylw ni at y gwaith dyn ni'n gynnal ar sector iechyd, does dim angen i ni eich darbwyllo chi fel cynulleidfa o derbyn gwasanaethau gofal yn Gymraeg, yn enwedig pan mae pobl ar ei mwyaf bregus, yn rhan anatod o ofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Un dull sydd ar gael i ni drwy safonau'r Gymraeg yw'r ddyletswydd sydd wedi osod ar fyrddau iechyd ac ymddiriedolaethau y gwasanaeth iechyd gwladol i gynllunio ar gyfer cynyddu i gallu a'i capacity i gynnig yr ymgynghoriadau clinigol yma yn Gymraeg. Mi fydd angen i'r sector fynd ati i lunio a chyhoeddi cynlluniau gweithredu 5 mlynedd newydd erbyn diwedd y flwyddyn. Mae gweithredu newid mesuradwy drwy'r cynlluniau yma yn allweddol os ydyn ni am weld mwy o gyfleoedd i dderbyn gofal yn y Gymraeg. A gyda hynny mewn golwg, mi rydyn ni wedi penderfynu cymryd rôl fwy rhagweithiol wrth gefnogi'r sector gyda'r gwaith o lunio a chyhoeddi i cynlluniau nesaf. Mi fydd y gwaith yma yn parhau yn ystod misoedd yr Hydref, a dwi'n edrych ymlaen at weld y cynlluniau yna yn cael eu rhoi ar waith yn ystod 2025. Dim ond 2 enghraifft ydy y rhain wrth gwrs o roed yn dull o cyd-reoleiddio'r ar waith. Yn gyson ar hyn, dwi eisoes wedi nodi am bwysigrwydd
canolbwyntio ar y meysydd allweddol. Mae hefyd yn bwysig yn bod ni yn gweithredu mewn ffordd sy'n canolbwyntio yn hadnoddau ni ar weithgareddau fydd yn cyflawni'r bydd mwyaf. Wrth i ni symud fwy at ddull o gyd-reoleiddio, yn dyhead ni ydy grymuso sefydliadau i ymdrin a chwynion yn uniongyrchol, lle bod yna bethiannau yn codi, gan roi cyfle iddyn nhw fynd ati i ddatrys a chywiro pethau, heb fod angen i ni o reidrwydd ymyrryd ym mhob achos. Bydd hynny ddim yn rhwystro ni i gynnal ymchwiliadau i gwynion yn syth a chymryd camau rheoleiddiol penodol pan fo angen gwneud hynny. Ond drwy weithredu yn y modd yma, fe allwn ni ganolbwyntio fwy ar ganlyniadau'r gwaith. Gwneud mwy o'r gwaith rhagweithiol yma o'n i'n gyfeirio ato fo, ac yn bod ni'n blaenoriaethu yr meysydd arwyddocaol yna dwi wedi tynnu sylw atyn nhw. Fe sonia sy'n fan am gynnal mwy o waith rhagweithiol, ac mi fydd parhau i ddatblygu yn rôl ni fel rheoleiddiwr rhagweithiol yn blaenoriaeth yn y cyfnod i ddod. Rheoleiddiwr sydd nid yn unig yn edrych ymlaen at yr heriau cyffredin sydd yn wynebu sefydliadau yn y blynyddoedd i ddod, ond rheoleiddiwr sy'n galluogi sefydliadau i ddod at ei gilydd i drafod yr heriau hynny, datblygu atebion a lledaenu arfer da. Enghraifft amlwg o hynny yw'r datblygiadau technolegol gan gynnwys deallusrwydd artiffisial AI sy'n prysur ddod yn realiti gweithredol wrth ddarparu gwasanaethau. Mae'n holl bwysig bod y Gymraeg yn cael ei gwreiddio mewn datblygiadau o'r fath. Ac fel rhan o'n gwaith ni i hyrwyddo cydymffurfiaeth eleni, fe wnaethon ni gynnal 2 digwyddiad llwyddiannus iawn yn edrych yn benodol ar dechnoleg gwasanaethau digidol a'r Gymraeg, gyda chyfraniadau gwerthfawr iawn gan gydweithwyr yn Llywodraeth Cymru a chanolfan bedwyr ym Mhrifysgol Bangor i enwi ond rhai. Ac mi fyddwn ni'n parhau i gydweithio â Llywodraeth Cymru a phartneriaid eraill i ddeall yn well goblygiadau technoleg ar gyfer y modd y caiff gwasanaethau cyhoeddus i darparu, ac yn ystyried sut y gallwn ni fel rheoleiddiwr gefnogi sefydliadau wrth iddyn nhw dreialu ffyrdd newydd o weithio cyn i defnyddio nhw yn ehangach. Dwi'n mawr obeithio bod hynny wedi rhoi rhywfaint o flas i chi ar yr hyn sydd eisoes ar waith eleni yn ogystal â'n bwriadau ni i'r cyfnod nesaf. Drwy wreiddio'r dull yma o gyd-reoleiddio yn ystod y cyfnod i ddod, yn gobaith ni ydy y gallwn symud y drafodaeth ymlaen, a bod rheoleiddio yn cael ei ystyried yn ddios yn ddarn pwysig o'r jigsaw o ran Hyrwyddo'r Gymraeg yn effeithiol, ac yn wir nodau ehangach Cymraeg 2050 o gyrraedd miliwn o siaradwyr a chynyddu defnydd o'r Gymraeg. Drwy reoleiddio'n effeithiol ac yn gadarn, drwy gyd-reoleiddio, dwi'n grediniol y gallwn ni weld nid yn unig cynnydd yn y cyfleoedd sydd ar gael i bobl ddefnyddio'r Gymraeg, ond hefyd cynnydd yn nefnydd y gwasanaethau hynny. Gadewch i ni felly weithio efo'n gilydd i greu Cymru lle gall y Gymraeg cael ei defnyddio ym mhob agwedd o'n bywyd bob dydd. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad. Wel, diolch yn fawr Osian am osod y stondin mor glir. Mae'n braf iawn gweld gymaint o'n chi yma yn cyfle blynyddol ni, os licwch chi, i wrando, ie, ond i holi cwestiynau hefyd a chwilio am atebion, hynny yw bod yn atebol ar ei lefel symla, yn dife. Mae dipyn bach o law man yn help hefyd i sicrhau pa beth lawn. Wedyn i ni ddim yn drwg licor tywydd bore yma. Gadewch i ni felly roi croeso ar unwaith i'n panelwyr ni i'r llwyfan. Maen nhw dan lygad goleuni yn reit sicr
yma bore yma. Felly rwy'ch chi groeso cynnes, os gwelwch yn dda, nid yn unig i Osian, ond i Gomisiynydd y Gymraeg, Efa Gruffudd Jones, Angharad Roberts, cyfarwyddwr datblygu dwyieithrwydd grŵp Llandrillo Menai, Steffan Gili, rheolwr gwasanaethau Cymraeg Cyngor Rhondda Cynon Taf, y boi lleol arall Ben Sgrin, rheolwr gwasanaethau'r Gymraeg yn Mwrdd Iechyd Cwm Taf, a mae Osian yma yn barod. Wedi curo nhw gyd. Diolch i'r llwyfan os newch chi. Felly, Efa, fyddai'n gofyn rhai cwestiynau, wedi mae croeso cynnes i chi ymuno a gofyn eich cwestiynau. Efa, ni wedi bod yn gwylio'r gemau Olympaidd yn ddiweddar, nifer ohono ni dwi'n siŵr. Mae un peth yn ynharo i o rando ar Osian a chlywed y trafodaethau yn ddiweddar. Mae'r athletwyr ma'n y rasys hir. Maen nhw gyd yn dal i anelu yr un cyfeiriad, maen nhw gyd eisiau cyrraedd yr un llinell derfyn, ond mae yna rhywfaint weithiau o newid lôn yn ystod y ras i drio cael mantais. Ydy chi'n deg i ddweud falle mae dyna sydd wedi bod yn digwydd dros y misoedd diwetha yn swyddfa'r Comisiynydd? Wel, mae'n wir yn dweud bod y swyddfa ar daith, a mae'r Gymraeg ar daith. Felly, ni nawr mewn cyfnod 12 mlynedd, 3 mlynedd ar ddeg ar ôl pasio mesur y Gymraeg, lle ni'n gallu edrych nôl ar yr hyn wneithwyd yn y cyfnod cyntaf, ac edrych mlaen nawr i'r cyfnod nesaf, gweld beth sydd ar ôl eisiau wneud. Ac mae newid lôn falle Betsan yn ddisgrifiad da. Mae'r cyrff i ni'n gweithio gyda nhw wedi ei ddwedu yn eu dynesiad nhw at y safonau sydd arnyn nhw, mae hynny'n sicr. Mae yna lu o swyddogion rhai ohonoch chi'n y gynulleidfa heddi sy'n gweithio'n galed o fewn sefydliadau i newid y diwylliant, i newid arferion ac i greu gweithleoedd a gwasanaethau lle mae'n modd i chi defnyddio'r Gymraeg a siarad y Gymraeg yn hwylus. Y prif bwynt yn ei ymwneud bod yma mewn ffordd, mae pwrpas popeth ni wedi sôn amdano fe, eisiau siarad amdano fe, yw i gwneud yn haws i ni sydd am ddefnyddio'r Gymraeg wrth derbyn gwasanaethau cyhoeddus a gwasanaethau eraill i wneud hynny. Felly bod ni'n dod nôl ar gwaith at i wreiddio mewn ffordd, beth oedd pwrpas mesur y Gymraeg, beth oedd pwrpas swydd Comisiynydd y Gymraeg, wel y pwrpas yw hwyluso yn mynediad ni a hwyluso yn cyfleoedd ni i ddefnyddio'r Gymraeg yn ein bywydau ni bob dydd. Des i ar dren heddi wrth gwrs roedd y tren yn siarad Cymraeg. Bydde hynny ddim wedi bod yn wir 5 mlynedd yn ôl ac yn sicr nid 15 mlynedd yn ôl. Felly mae yna lawer iawn o newid yn digwydd o'n cwmpas ni a beth dwi gyda chymorth Osian a ar tîm yn gobeithio wneud i gweithio'n agosach gyda sefydliadau fel yn bod ni'n gallu cefnogi'n gilydd i greu'r canlyniadau i ni eisiau. Dau gwestiwn bach sydyn gen i. Un ydi llawer iawn o sôn yn araith Osian am cyd-reoleiddio, cyd-weithio, bod rheoleiddio a hybu yn mynd ar y cyd felly. Fi'n siŵr bod ni gyd yn gweld pwrpas hynny, ond mae yna beryg roi tablwg yn gwrs. Sy'n wedi chi'n cyd-reoleiddio, os ych chi'n brif weithredwr sydd ddim eisiau gwneud rhywbeth, mae hwnna'n dwll reit mawr yn y ffens i'r edrych. Ni eisiau bobl eisiau gwneud pethau, ond os ydyn nhw ddim yn fodlon i wneud mae gyda ni'r holl bwerau sydd wastad wedi bod gyda ni ac yn dal i fod gyda ni ac allai sicrhau chi yn bod ni'n dal i'w defnyddio nhw. Ac does dim amheuaeth i ddim yn credu bod ni'r un mor barod i ddefnyddio'r pwerau hynny, ond os ydych chi'n gwneud hynny'n gyfeillgar gorau oll. A'r cwestiwn arall gen i ydy cymhariaeth Olympaidd arall Osian yn cyfeirio at safonau rhain bwysicach na'i gilydd. Wel eto, chymod, yn y gemau Olympaidd, mae pawb eisiau redel air, efydd ddim cweit gyfeir. So beth yw'r ysgogiad felly i gynnal y safonau yna sydd ddim mor bwysig? Maen nhw gyd yn perthyn i'w gilydd, ond mae yna rai sydd o fwy o arwydd o cad. Mae'r safon hybu nath Osian gyfeirio ato fe yn gofyn i awdurdodau lleol a parciau cenedlaethol i gynllunio ar gyfer y Gymraeg yn eu hardaloedd nhw. Nawr te, mae rhai awdurdodau lleol yn bwrw i'r das yn wych ac mae gyda nhw gynlluniau sy'n cynnwys partneriaid y Gymraeg i gyd yn yr ardal. Mae gyda nhw dargedau lle maen nhw'n gosod nod ar gyfer gwella'r nifer sy'n siarad y Gymraeg mewn ardaloedd.
Dyw rhai o'r cynlluniau ddim o'r swmpus ac y gallen nhw fod. Felly beth i ni am wneud yw gweithio gyda nhw i roi hyfforddiant, i roi ysgogiad, i roi cynllawiau, fel bod pawb yn cyflawni'r safon i'r un safon ac i ni godi ansawdd y cynlluniau sydd ar waith. Y cwbl mae'r safon yn ei ddweud yw bod angen cynllun, ond beth i ni eisiau yw cynllun da sy'n gwneud gwahaniaeth, felly dyna sy'n gyrru yn gwaith ni. Gwych, ydych chi'n rhoi os ydych chi'n fodlon pasio'r mic i'r canol yna. Ni wedi clywed am yr ochr yma i'r ffens, os ydych chi, Steffan, bod fi'n deall bod chi ddim eisiau lot o ffens. Mae cyd-weithio yw if am fod. Ond allwch chi roi syniad i ni, Steffan, ynglyn â ar lawr gwlad felly, sut mae rhoi pethau ar waith, a beth yw'r heriau wrth gynnal y safonau, neu wedi mewn ardal fel hon? Helo. Fi'n credu fel sefydliad, ni'n croesawu y cyd-reoleiddio'r y cam positif yma, le falle yn y gorffennol ni wedi bod yn gormod o ni yn erbyn y Comisiynydd y Gymraeg yn erbyn ni, bod y cyd-gweithio falle wedi dioddau yn sgil hynny. Ond gyda sefydliad fel ni'n lwcus bod gyda ni uned Gymraeg o'i gryf, ni'n cael, mae'r Gymraeg yn cael y llwyfan priodol gyda'r swyddogion, a o hynny y beth wedyn ni'n gallu dylanwadu ar bolisïau newydd, rhagweithiol, a cyd-weithio gyda'r Comisiynydd a sut i roi hynny ar lawr gwlad. Ni'n falch o gyhoeddi wrthos yma bod ni'n mynd i edrych at weithredu polisi gwarantu cyfweliadau i siaradwyr Cymraeg. Mae hwnna'n bwysig o ran denu pobl mewn y sefydliad. Mae hefyd rhoi hawl i swyddogion fel Osian amdano i gael y gweithlioedd i siarad Cymraeg a'r hawl yna o fewn i sefydliadau i weithredu yn y Gymraeg bob dydd, sydd hefyd yn wella y cyd-reoleiddio'r ar gyfer cynnal gwasanaethau hefyd, ond mae'r hawl yna ar gyfer unigolion mewn demograffeg sy'n cael cymleth o ran yn rhan y cynnydd, le mae cynlleier y bobl yn siarad Cymraeg ac yn ceisio cyd-ymffurfio gorau gallen nhw. Ond mae cyd-weithio a cyd-reoleiddio i fynd ar daith yna bellach yn gynt o ran sefydliadau heddiw. Oedd Osian yn cyhoeddi am felly ddarn da o newyddion felly ynglyn â'r hyn sydd ar gael, ond wrth gwrs mae ar gael a bod pobl yn ei ddefnyddio fe yn gyfan gwbl wahanol. A'r defnydd am ni sy'n bwysig yn ôl beth i chi'ch hunain yn ei ddweud. Felly, beth yma'r heriau Steffan eto mewn ardal fel hon sy'n effacedu cryfion o'r Gymraeg fel arall ddim gymryd, felly o gael pobl i ddefnyddio'r hyn sydd ar gael? Mae rhaid i gofio bod cenhedlaeth a ragor y gynulleidfa wedi byw a wedi ymgyfarwyddo o delio gyda cynghorydd sir o gyfer y Saesneg. Mae rhaid i newid yr habit na sef chi o bobl yn defnyddio gwasanaethau Cymraeg sydd gyda ni. Mae diffyg hyder falle wedi bod yn gorffennol ran gwasanaethau Cymraeg, a mae bobl wedi archen ar y troed y Saesneg o ran hynny. Os bydden ni'n gallu gweld cynnydd yn nifer o siaradwyr Cymraeg o fewn gweithreoedd, a bod y Gymraeg yn dod yn naturiol cynnydd gwasanaethau Cymraeg, bydd wedyn yr hyder yn cynyddu gyda'r cyhoedd, a bod y berthynas ar ôl sefydliadau sy'n draddodiadol i bod yn cynnig gwasanaethau yn Saesneg yn gwellal wrth y Gymraeg gwellal fewn y gweithio. Angharad Gogledd, y grŵp transisiynau, allwch chi ddisgrifio falle sut mae wedi teimlo i chi y daith yma o bod yn faros fynedig i'r safonau i'r cyd-reoleiddio? Sut mae'n teimlo o'ch ochr chi? Wel, da ni'n faros fynedig ers 2018, a mae'n ddiddorol achos dwi'n meddwl bod yn taith ni'n adlewyrchu taith Comisiynydd. Ar y cychwyn, oedden ni'n derbyn yr adroddiadau sicrhau, oedd y Comisiynydd yn cynnal gweithgareddau cwsmer cydd arnyn ni fel sefydliad ac yn rhoi adroddiad i ni. A wedyn, be wnaethon ni oedd sefydlu trefn mewnol tebyg, lle oedden ni cynnal audit ar gwahanol adrannau a sut oedden nhw yn cydymffurfio hefo'r safonau. Oedden ni wedyn yn mynd â hwnna i'r panel, oedden ni yn creu adroddiad ac yn mynd i'r panel iaith sy'n cael ei gadeirio gan pennaeth Coleg Menyn Eirion Rhifar, so mae'n cael sylw lefel uchel. Ac oedd ni wedyn, mewn ffordd, yn bwrdio adrannau, da ni'n mynd yn ôl at yn dweud, da ni wedi gwneud y gwaith yma, a da ni wedi ffeindio bod chi ddim yn ei hyn, ddim yn ei hyn, a ddim yn ei llall.
A ers hynny, da ni yn amlwg wedi sylweddoli, a mae'r taith ni wedi bod yn debyg, bod angen i ni ddim gwneud darn o'r waith ac ar diwad mynd at bobl a pwyntiau pys, ond cynnal audit trwy'r amser, da ni yn sylwi ar pethau yma. Mae gennym ni rhaglen waith, mae gennym ni swyddogion yn siarad hefo adrannau ac yn dweud, ydych chi yn gwneud hyn, ydych chi'n gwneud llall, a da ni'n sefydlu cynlluniau gweithredu trwy'r amser ac yn gofyn i'r adrannau, fel da ni'n gweld nhw, da ni wedi sylwi bod hyn yn digwydd, ydych chi angen cefnogaeth, ydych chi angen help. Be fydden ni'n gwneud efo chi rwan i wneud siŵr bod ni yn gweithredu fel y dylsyn ni. So mae'n ddiddorol bod yn taith ni yn adlewyrchu sut mae'r Comisiynydd eisiau symud ymlaen. A so ni'n croesawu'n fawr y ffordd mae'r Comisiynydd rwan eisiau bod yn gweithio hefo ni fel sefydliad. Ie, os gael jyst dod... Helo. Jyst i ddod i mewn ar y pwynt yna, mae be mae'n harad wedi ddisgrifio fel yna, neu berffaith ydy o'r gwaith o sefydliad ei hun yn cymryd y cyfrifoldeb o cydymffurfio, o ddifri ac yn rhoi trefniadau eu hunan ar waith i fonitro i cydymffurfiaeth nhw. Yn amlwg, mi ydym ni fel rheoleiddiwr yn gymryd ar math yna o waith, ond mae'n bwysig bod y sefydliadau eu hunan hefyd. Mae hynna'n rheoleiddio yn rhan, os ydym ni'n dadle, o'r darlun ehangach yna o cyd-reoleiddio'r. Ben, cwestiwn i chi, y sôn yma hynny bod angen cynllunio dwys, dwi'n meddwl, nhw'n checo'r geiriad i gael ei iawn, os ni'n dychmygu bod e'n bwysig o safbwynt medru cynnig gwasanaethau clinigol yn y Gymraeg yn y dyfodol. Be mae hynny'n golygu cynllunio dwys i chi? Wel, i roi ti destun i chi, mae Cwmtaf Organwg yn sefydliad enfawr, mae 14,000 o staff gyda ni, sy'n gwasanaethu 500,000 o gleifion a draws 3 sir. Mae'n rhoi 500 o adrannau gyda ni. Felly, dyn ni'n sefydliad adnadw o fawr. Felly, i ddechrau oll, mae cynllunio yna'n golygu gwybod lle ydych chi'n gallu cynnig pethau yn Gymraeg a lle ydych chi ddim yn gallu. Mae hwnna'n job yn fe hunan, hefyd bod digon o llygyn yn y staff gyda ni. Felly, pan ydych chi'n siarad gyda fi am gallu dadu ei staff, ydych chi'n sôn 15,000 o bobl sy'n anodd. Ond dwi'n credu beth sy'n hynny'n o bwysig yw bod ni'n gwybod y gwerthfawrogi, beth ydyn gallu wneud nawr, ac adnabod trwy broses o blaenoriaethu, beth sydd angen digwydd mewn mannau penodol i gynnwys pethau yn Gymraeg. A hytrach na trio sut bod Cwmtaf Organwg i gyd, bod chi'n edrych ar y gwasanaethau hynny sydd bod sut gaf i bobl, a lle mae'n angen mwy o sylw does. Ac oedd be wnaethon ni trio wneud dwi'n credu 5 mlynedd yn ôl, oedd edrych ar sefydliad cyfan a trio gwella y bwriad i gyd, a dwi'n mynd i fod onest gyda chi, wnaethon ni bethu ag yn wneud hynny. Felly mae gyda ni dweud i fi yn golygu llawer iawn o wrthol, llawer iawn o blaenoriaethu a penderfynu canolbwyntio ar adrannau bach a wy'n mynd amdani gyda nhw, gyda cynllun manwl, gyda KPIs, mesuriadau, a gwybod wedyn beth ydych chi wedi gwneud ar y diwedd. Ond un peth sy'n ni'n ychwanegu hefyd, y safbwynt ni fel bod iechyd, dyn ni wedi bod yn deud tebyg i bob arall, yn y dechrau gyda safonau, y prif beth i ni oedd cydymffurfiaeth, risg, y gofrest y risg, a hyn i gyd, ond beth ni wedi trio gwneud ydy ennill cylonau pobl. Ond pan mae pobl yn gwaith i ni, mae'n bwysig bod ydych chi'n cynnig am ei le. Sut ydych chi'n hyrwyddo'r iaith, sut ydych chi'n creu diwylliant yna, mae pobl yn cymryd cant i gato chi. A mae'n nifer fawr ffyrdd yn wneud i ni, sydd cynnwys yr maes iechyd, sôn am, be mae'n olygu i bobl. Ond hefyd chi'n afod reality, dyn ni'n byw mewn ardal lle iawn ni yn y 50,000 o gleifion Cymraeg yn byw mewn ardal, a mae lot o'r staff ni ddim. So mae angen deall y ddau safbwynt fan hyn. Safbwynt y bobl di-Gymraeg sydd yn gweithio gyda ni, ond hefyd y safbwynt y rai sydd yn siarad Cymraeg. A mae hwnna'n yn fy hunan yn waith does. Achos os pobl ddim yn deall, yna chi wedi colli goed yn y barn. Ond i'n cael disgrifiad o hwnna'n bach o job yn fwy hunan. Yn cael ei understatement ni'n cael o hwnna. Steffan, oeddech chi eisiau dod i fewn? Ie, ta jyst yn mewn yma. Fel mae Ben wedi sôn, mae'r gynulleidfa targed yn gymleth yma yn y ddeilliannau. Mae'n pwcedu yn sicr, a mae rhaid yn parchu yn y Gymraeg a Saesneg, ond dwyieithrwydd hefyd. Dwi wedi yn gyfrin bob tro yn gynnig naill neu'r llall. A ni wedi gweld llwyddiant yn nifer y siarad Cymraeg yn hwnnw gan da, yn 4 siroedd sy'n gwylio'r cynnig, a gan bod ni'n symud y daith ar hyd y cynnig dwyieithrwydd hefyd, le bod ni'n cyflwyno'r Gymraeg gyda'r Saesneg weithiau, godi hyder siaradwyr sydd wedi colli hyder yn y Cymraeg.
So maen nhw'n gallu symud y daith dwyfrwydd am symud yr ochr Gymraeg a gwerthinhad yn y defnydd o'r Saesneg. Felly, dyw e ddim yn fi a gwyn bob tro yma, oedd yn Gymraeg, Saesneg a cynyddu. Yn fyr i gloi gen i cyn troi ato chi, angharad a Ben i ddechrau falle, be yn fwy y gallai y ddau ar y pen a'r swyddfa i wneud i helpu? Wel, bod yn onest gyda chi, dwi'n credu bod ni wedi cael llawer o'r gymorth gyda chi'n barod, a mae newid agwedd yn y swyddfa wedi cael ei sylwi ar y barod gan i'ch swyddogion, a gen i hefyd, a dweud y gwir, does dim byd gyda fi ychwanegu, da chi wedi bod yn ffantastig gyda ni'n ddiweddar, does dim byd bob trwy'n wir. Gallwch chi dewis o'r panel? Ond na, bod yn onest, byddwch ar y daith yma, achos mae'n helpu a mae'n dyn gweld nefyd y bar, mae'n dechrau troi go. Angharad, felly pwynt yna ni'na, mae'r cyd-reoleiddio yma, fi siŵr bod ni gyd yn gallu gweld yr egwyddor, ond mae'n aberyg yn does, os oes rwy'n uwch pen chi ddim eisiau symud, ydy chi ddim yn deg i ddweud bod e'n haws iddyn nhw nawr beidio symud? Ydy'r dannedd dal yn ddigon clir? Ydy, dwi'n meddwl bod nhw, lle'r enghraifft i chi, bod mae'r Comisiynydd yn lot o sylw yn ddiweddar i benderfyniad a polisi, a be mae hynny'n olygu, a be sy'n cael ei gyfri fel penderfyniad polisi, a drwy'r gefnogaeth a'r hyfforddiant sy'n ni fel sefydliad wedi dderbyn gan swyddfa Comisiynydd, mae'n uwch swyddogion ni, dwi'n teimlo wedi gwell harfogi i fynd ati nhw a dweud, reit, dyma di'r sefyllfa, dyma sydd yn cyfri fel penderfyniad polisi, dwi ddim yn siŵr yn bod ni yn gwneud yr gwaith priodol ar ystyried effaith ar y Gymraeg wrth wneud y penderfyniad yma. Ac allai'r enghraifft i chi yn ddiweddar nath uwch swyddogion benderfynu bod angen newid ddarpariaeth o fod yn ddarpariaeth dysgu y gweithle, prentisiaethau, sector adeiladu oeddo, i fod yn ddarpariaeth llawn amser yn y coleg am resymau ariannol. Ac am y tro cyntaf rili i ni, bod ni wedi bod yn gwneud asesiadau effaith ar y Gymraeg ar y math yna o beth, geis i fy hwn i gyfarfod hefo bod weithredu'r pennaethiad y colega isal awr efo nhw a treulio awr efo nhw yn eisiau chi herio ni. Gofynnwch chi ni o cwestiynau anodd ynglyn â'r penderfyniad yma. Ac oedden nhw'n hapus ar y diwedd, achos actually felly nhw'n sylweddoli bod lot o fuddiannau i siaradwyr Cymraeg yn deillio o'r penderfyniad yna, ond wnaethon ni drafod be oedd yr heriau, be oedd nhw'n gweld ystyried. Ie, a hynny wedi digwydd oherwydd bod ni mewn gwell sefyllfa, bod y gwybodaeth ni yn well, a bod ni'n gallu herio'r bobl yna. Iawn, herio'r bobl yna, dyna'r geiriad i ni angen cyn troi at y gynulleidfa. Mae yna feicroffon yn y cefn, mi fyddai'n dda clywed eich lleisiau chi'n amlwg wrth i chi holi. Os yw'r bobl eich chi'n holi ar ei rhan nhw'n berthnasol, gwych chi weithio ni o ble chi'n dod, ond croeso unrhyw un felly holi cwestiwn. Pwy sy'n am holi y cwestiwn cyntaf un panel ni? Gret. Mae'r meicroffon reit tu ôl i chi. Diolch yn fawr iawn, Gareth Williams o'r Wythri yn y gogledd o'r Iran. Diolch yn fawr iawn i chi am gynnig y gwahoddiad i ni o staff. Diolch yn fawr iawn i chi am rannu'ch perspektif. Sa'n dweud yn garedig iawn, da chi'n optimistaidd iawn yn eich dadansoddiad ac yn eich weledigaeth. Dwi'n croesawu hynna, mae'n hynod o bwysig bod yn positif, ond mae'r natur yn narratif sydd ar waith yn dra wahanol ac yn wahanol iawn os sa'n dweud i'r hyn sydd ar waith ar lawr gwlad. Mae polisiau a cynlluniau i groesawu ac o bosib petai ni'n edrych trwy'r holl cynlluniau polisiau y sector cyhoeddus yn benna. Fe drai a nifer fawr ohonyn ni hyd ag anghytuno nhw, ond yn sicr dyn nhw ddim ar waith. Mae gen i 3 o blant a maen nhw'n ei geiniau yn tynnu yn 30au. Ydyn ni dal yn brwydro am gwersinofio cyflwyno Cymraeg. Reit, a fydwch chi, dwi'n siŵr, uniaethu hynna ac llangwerthfawrogi. Dwi hefyd yn byw mewn man o'r wlad lle dwi ddim yn un o'r safonau, ond mae yna gwesti sydd wedi bod yn sefyll ers 300 o flynyddau, Plas Hafod Hotel, gwesti Plas Hafod, nawr yn Harrison Hall ers 2 mis. Mae hwnna jyst yn enghraifft lleol o sut mae dirywiad a dwi ddim eisiau i bobl ymateb i achosion unigol. Ond dwi yn
y neges sydd gynna i ydy, mae'r frwydr yn parhau, ond dydy'r frwydr ddim yn llwyddo. Dydy'r ymgyrchu ddim yn llwyddo. Mae rhaid gynna i ddweud bod y polisi yn iach, bod y cynllun yn iach, ond mae'r hyn sydd ar waith ar lawr gwlad yn gwbl drychinebus. Gareth, am bod y neges mor glir a bod yr amser ni'n byr, diolch yn fawr iawn. Osian, neu Efa, Gruffudd Jones, hynny oes na beryg i'r deilliannau, phrosesau, heriau, mae'r gwirionedd yn mynd ar goll. Dwi'n derbyn y pwyntiau wyt ti'n wneud. I ni gyd yn gwybod beth yw'r ffigurau o ran y niferoedd sy'n siarad Cymraeg. Beth dwi'n credu ni yma i wneud yw defnyddio'r pwerau sydd gyda ni yw llawn potensial. Mae'r rhan gan bawb yn yr ystafell yma i wneud hefyd, Betsan Powys i gyfeirio at rhywbeth pwysig iawn, sef y defnydd o'r gwasanaethau sydd nawr ar gael. Dyw'r gwasanaethau ddim yn berffaith yn hobman, a gallwn ni siarad eto am wersi nofio. Ond mae yna lu o wasanaethau nawr ar gael sydd angen i fwy o bobl ei defnyddio. A dwi'n meddwl, pan bod ydi wrth y dyfod yn gweld pobl yn defnyddio'r gwasanaethau chi nawr yn ei cynnig, bydd gwasanaethau gyda chi yn fuan iawn, nad oedd modd i dychmygu yn bosibl 2 neu 5 mlynedd yn ôl. Felly, nawr bod y gwasanaethau yma yn cael ei dysgu ac maen nhw ac yn cael eu cynnig, mae'n adroddiadau monitro ni yn adroddiad ni wedi cyhoeddi bore yma ar gyd-ymffurfiaeth yn dangos bod yna werthiant mewn gwasanaethau a darpariaethau, ond mae yna hefyd angen i fwy o bobl i defnyddio nhw. Felly, ni'n hollol realistig, dwi'n derbyn dy bwyntiau di, ond ni yma i wneud y gorau ni'n gallu gyda'r pwerau sydd gyda ni. Ac fel i chi'n gwybod, i ni'n gwneud yn gorau mewn rhai sectorau, ond dyw grym y gyfraith ddim gyda ni mewn rhai sectorau fel mae mewn sectorau eraill. Felly mae yna waith i wneud yn sicr, ond diolch am y sylwadau. Gen i gwestiwn arall? Rhyswa. Diolch. Dwi wedi methu rhan fwy o'r sesiwn, felly mae deiwch i fi am siarad pan dwi ddim wedi bod yn ei wrando. Beth ydyn ni newydd glywed o'r gogledd wyrain sy'n sefyllfa dyma bod yn gyd yn gyfarwydd. Dwi'n meddwl bod troi i ddweud, wel, mae angen defnyddio gwasanaethau sydd i gael yn chwystredig i fi, Osian, sori, Gymdeithas yr Iaith. Dyn ni gyd yn gwybod, fel wedi si Efa, beth yw'r sefyllfa'r iaith, ond dyn ni hefyd yn gwybod bod modd gwneud pethau, a gen i ferchfach ers yn ddiweddar, newydd ddechrau defnyddio gwasanaethau, cyhoeddus yn defnyddio blaen, dechrau'n deg yng Nghaerdydd, cael ei ariannu gan y Llywodraeth, cael ei redeg yn Hyrwyddo'r lleol, dyn nhw'n gallu anfon text yn ddweud, sôn am y gwasanaeth o siarad yn y plentyn bach. Bwrdd iechyd, cwmtaf yn ganol, yn drwy gen i, ond y llythyr ddim yn dod yn dweud, ac sôn am gwasanaeth i hunan, felly mae'n drwy gen i, dwi'n teimlo siarad am defnyddio'r gyfraith i'r pen, dwi ddim yn teimlo bod hynny'n wir o gwbl, Comisiynydd y Gymraeg Dirprwy i cofiau, enghraifft, mae'n bethau eraill hefyd sydd yn cael ei gwneud. Ac o ran y panel, dwi'n gwybod cellwyr o Betsan, dwi'n pwysig dewis y panel, ond pwysig ddim ar y panel, yw pobl gyffredin sy'n trio defnyddio gwasanaethau Cymraeg, a dwi'n meddwl, falle, blwyddyn nesaf, sy'n herio chi ddewis ar hap, dyma rhai o bobl sydd iawn yn cwyno yn y Comisiynydd, ac ofyn iddyn nhw am profiad nhw defnyddio gwasanaethau. Diolch Osian. Gen i gatig yn ben, ond lycyn i'r pwynt yna i Osian hefyd fath ar y pen yma, Ben. Ie, jyst i ddweud y safbwynt pwerau Comisiynydd os da i ddweud, felly am sy'n llynedd, i gael sy'n ysbysu penderfyniad, 120 o dudalennau, oedd yn mynd i'r afel gyda cynllunio'r gwaithlu, ac wrth gwasanaethau ffôn a sicrhau yn y gwaith. Fe wnaeth hynny arwain a gynllun gweithredu oedd yn gwneud sgwani 50 o gamau, a dyn ni agos o'r ffynnon beth ohonyn nhw, sydd wedi golygu bod bwrdd yma wedi gweiddnewid sut mae'n effeithio staff, wedi gweiddnewid sut mae'n dysgu clywed i staff. Ers y deg eleni, mae 75 o staff yn unig wedi mynd ceisio y cyfle yna. Y bwrdd yma yn gwella. Mae adroddiad safoni sydd allan yn mis Medi yn cynnwys asesiad sicrhau llawn am y tro cyntaf, a mae'n gwybod oes yn hynna, beth yn ymwneud, ond hefyd yn ei ymwneud. Felly os gael falle chi cam fan hyn, dych chi ddim yn cael ysbysiau penderfyniad 100 o dudalennau, os nad yw'n pwer nhw. A dyn ni wedi gwneud lot o'r welliannau ers hynny.
Felly, mae nhw'n gwrther nhw, a wnaethon ni ymateb gyda, o'n i'n gig ar y dogfen yna, ond mae wedi arwain y gwelliannau hynny ddefodol. Ond mae gan cofio hynny hefyd. Diolch Ben, mae hwnna yn glir ac yn gryno. Gydowch ni wynebu'r ffeithiau sydd o agor y drafodaeth i'r llawr. Mae'r ddau gwestiwn cyntaf wedi awgrymu, ond nid felly mae'n teimlo lle i ni. Mae rai bod ni'n ofyd i chi. Wel, dwi'n credu, beth o'n i wedi dweud yn y adroddiad ni ydy bod ni wedi gweld cynnydd yn ystod y blwyddyn diwetha, a diolch i ti Osian am gysylwadau. Wedi dweud hynny, da ni'n cydnabod bod y dal le i fynd os ydym ni am warantu profiad cyflwyno Cymraeg i ddefnyddwyr, a bod pobl yn gallu disgwyl y gwasanaeth yna ar bob achlysur. Dydyn ni ddim yna. Mae yna dipyn o waith i wneud ar draws y sectorau. Yr hyn da ni'n dweud o ran cynyddu defnydd o wasanaethau yn ogystal â cynyddu'r cyfleoedd, does dim dwywaith bod y safonau wedi arwain at gynnydd yn y cyfleoedd. Y neges ydy, gadewch chi weld rhywfaint o gynnydd yn defnydd y gwasanaethau. Dydyn nhw ddim yn negeseuon sydd yn gwrthweud i gilydd, maen nhw'n atgyfnerthu i gilydd fyswn ni'n yn dadle. Ond mae yna waith yn sicr i ni wneud yn ystod y cyfnod nesaf i wella gwasanaethau eto a gweld cynnydd pellach yn y flwyddyn sydd i ddod. Dwi'n edrych yn yn oriawr ac yn gweld bod yna un cwestiwn arall yn y gornel. Diolch yn fawr, Jeffrey, a dyfodol. Mae mwy i lai bod yn y sector o'r sector cyhoeddus yn dilyn profiadau ni a hyn y bryd, ac yn y pamau yn y aethwyrdero a pethau yn digwydd a profiadau'n cael ei gwneud. Yn yma mae gwasanaethau Cymraeg yn cael ei colli, mae siaradwyr Cymraeg yn colli swyddi a mae iaith mewnol yn mynd yn llai Cymraeg. Dwi'n falch o glywed bod chi am weithio gyda sefydliadau i gynyddu y defnydd mewnol o Gymraeg. Felly, sut byddwch chi'n mynd i'r afon a sicrhau bod y Gymraeg yn mynd dioddef pan mae profiadau'n digwydd i sefydliadau sector cyhoeddus. Beth yn cael Steffan i ddechrau a fydd y gair olau Efa? Ie, o'n i'n cyfeirio gyda pan mae'n bwysig i bod y Gymraeg yn cael y llwyfan cywir mewn bob sefydliad. Mae rhaid i'r uwchsyddogion, a fi'n lwcus i fod mewn sefyllfa i ddanwadu ar cyd-uwchsyddogion, bod ni'n gallu edrych ar bolisïau mewnol. Mae'r arian yn dyn, mae swyddi'n cael ei colli yn y sector cyhoeddus, ond bydd ni wedi mabwysiadu polisi gyda'r undebau, bod ni'n edrych ar sgiliau Cymraeg i sicrhau bod yna sy ar sgiliau Cymraeg yn rhan o'r gweithlu yn y dyfodol, bod y Gymraeg yn cael y sylw ddyledus am sy'n mae'n dod i gadw staff, a mae mor bwysig y sefydliadau ni yna, gyda traweffaith wedyn bod gwasanaethau yn cael parhau wedi cynnal yn cynnig yn y Gymraeg. Mae'n efo sydd popeth yn cael ei dorri, a dyna'r reality ar hyn o bryd, mae'r Gymraeg yn mynd i gael ei dorri. Wel, dyna un o'r pwyntiau pwysig sy'n bwysig i fi yw bod y Gymraeg yn y toriadau sy'n digwydd yn pob sector ddim yn cael ei golli oherwydd ni mewn cyfnod, a dwi'n meddwl bydd y cyfnod yma'n parhau yn gyfnod eto, lle mae'r holl sefydliadau diwylliannol yn colli arian, sefydliadau Llyfrgell Genedlaethol, Amgueddfa Genedlaethol Cymru, cymaint o sefydliadau pwysig sydd â nifer helaeth os nad y mwyafrif o'i staff nhw'n siarad Cymraeg. Felly, ni mewn cyfnod lle ni yn gweld toriadau i gyrff sydd yn gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg, ac mae'n wych clywed bod modd i gyflogwyr i ystyried y Gymraeg wrth wneud penderfyniadau anodd i'r dyfodol. Y neges ydy wrtha i yw, a dyma lle mae grym y gyfraith yn bwysig, does dim modd i neb ddweud, sori, does gen i ddim arian allai ddim darparu gwasanaethau Cymraeg nawr. Mae Ben wedi siarad yn hiawdl am y gwaith maen nhw wedi gwneud o'n adeg pan maen nhw hunain mewn cynni ariannol. Serch hynny, maen nhw wedi blaenoriaethu datblygu gwasanaethau Cymraeg yn o'r sylw i'r Gymraeg. Wrth gwrs, byddwn ni gyd yn hoffi bod hyn wedi digwydd 20 mlynedd yn ôl, ond rili lle i ni nawr, ac i ni gyd yn sicr am weithio'n galed i sicrhau bod hyn a'r datblygiad yma yn parhau i'r dyfodol. Gweithaf y cynni ariannol, mae rhaid i ni ddal yn gadar yn yr hyn
sy'n bwysig i ni ac sy'n bwysig i siaradwyr Cymraeg y dyfodol. Efa Gruffudd Jones, diolch yn fawr iawn i chi. Fi'n gwybod mae llawn llaw sydd wedi cael gofyn cwestiwn, ond ma'ch amneidio ac ysgwyd pen chi wedi bod yn dipyn o addysg i fi i weld o'r llwyfan. Newch chi ymuno a fi felly yn diolch i Efa Gruffudd Jones, i Steffan Gili, i Angharad Roberts, i Ben Sgrin ac i Osian Llywelyn am eu cyfraniadau bore yma.